Yián ekkán hotá nizor koumoré zanai dibolla saidde, mui nize zeddúr buzóm ar eriya. Yiántu dekídde aijja dui dinor añárar MP hom, Ucce Hom sábe de asé, híbar nizor Facebookor page or maze kissú Bandorbonor foidaici Daktor Eimongiyar hélaf kissú hotá leikké. Goto hailla añí fori zai, báiyain duiyo zará fori zane, zará lot fai, tará fori zai dibo, ere hone ki torjoma gori diye deha no za. Te añáttu yián hári giyé goi, añára hañse ehón nai, lekin añí fori zai. Añáttu kissú kissú mor asé de nizor koumoré añí kissú hoibolla sai din fúniyore. Añárar Ucce Hom sábe, híyan Facebook or maze leké de, Daktor Eimongiyar de asé foto diyore nisottú engori beci lamba gori leikké. Eimongiyare hoódde, tui Daktor Eimongiya, uba no ne, 2012 maze de asé tor Mogor partire uskai diyore Rohingyare genocide goraiyé de íba tui no ne? Tottú hono foóra aiyé ki né? Añí mone gorí de tottú foóra no za, hámala tottú yad hámaha tákon sa. 2012 maze tor de asé Yakhain Usong party híbare uskai diyore de asé tuáñra party banaiyore Rohingyare genocide goraili de híba tui no ne? Tottú híyan de yad tákon sa. Yakkán. Yar baade Luddor maze de asé Rohingya nai hoiyore tui óite Rasidongor de asé MP diba ma kinso ui asé Mog biri. Tuáñra miliyore de asé Luddor maze abas tulle de Rohingya nai. Añí accílam de zobanar maze de hotá yián hoi no faro kiyólla añí imihánor hélaf abas tulilam. Te ehón tuáñra Rohingya nai hoiyore ziyán de asé abas tuliyore de asé tuáñra fáisala zor. Rohingya nai hoiyore. Añí te aitam buliyore ihán endilla goittó no ditam tuáñrare. Endilla endilla hodún hotá híte iyáre nize leikké. Íbar Facebookor page or maze, buzó né? Tóile yián fúniyore onora zará Burmese buzó, onora tará hámaha lot fai de tará fori sai de, onora dilor maze hondilla aiyé. Añár buzá mozin ziyán añí buzí yián koumoré zanai dibolla saidde. Ucce Hom sábe ere leikké hísabe or hotá bála gori zane. Daktor Eimongiyé 2012 maze tar Mogore uskai diyore de asé Rohingyare genocide gora cúru goijjé de. Híyan Ucce Hom sábor leká mozin íba pakka pakki gori zane. Hotá híyan etodin man hoil né hono koumore? Yar age hoiyé de asé né? Lekin no hoilé koume zane. Moge Bormare uskai diyore military hókumotore Rohingyare genocide goijjé de, hás gori Mogor leader ókkol zin asé. Daktor Eimongiyé óite, Eisingiyé óite, de asé, Wirat óite, Kuirat óite, itará uskai diyore Rohingyare genocide goijjé de hín koume zaniyore, koume de asé hókkor jomat, Rohingya Salvation Army ke ita modore banaiye de. Ducmonore lari duar lari loi dibolla. Hotá buzó né? Híyan faáre durotto. Ucce Hom sábe cúru tulóti hoi fare. Hoi fare de hétolla mane íbar Facebookor page or maze Eimongiyar foto diyore hotá hín leikké de. Fúinno to, bekkúne deikkó to. Te yián aijja aiyér kiyólla hotá yián hoór. Ere ekkán moksód asé. Añí yián koumore zanai dibolla saidde. Daktor Eimongiyé Mogor party Mog bagire tula di de, tulle de tará. Mog bagire tulle de tará. Rohingyare 2012 maze cúru goriyore genocide gora, party bandiyore tará bekkúne mocuwara goriyore, tará usong goriyore, hín goijjé de hín Daktor Eimongiyé tará lode bekkún. Daktor Eimongiyé nize bade aró asé. Buzó né? Ín bekkún Mog bagi óite, ín bekkún tará plan banaiyore goijjé de. Íte military fúañti kursir maze boi táiyore ítara Mog ókkole ham ín goijjé de. Buzó né? Ín clear. Ín honikkattú honikkare buzái diya no fore. Mog íne tela di, military Rohingyare genocide gora bái tará nize goijjé. Hotá buzó né? Aijja Eimongiyé íba de asé Mog bagir hélaf ói giyé goi. Mog bagir hélaf, Daktor Eimongiyé Mog bagir hélaf ói giyé goi. Luddor maze íbaye abas tulle de Mogor partyre hótom gori fela foribo Arkanottu. Kiyólla? Eto bosór fore gile ói. Mogor partyye Arkanor zominore military duñraiyore kobza goribo de yián tuáñra no zanos? Tuáñra zanos de no né? Zani baade kiyólla Mog bagi tullós? Mogore military hókumote zulum no gore. Yakka híta híta lumi ore hár kodom maze, hár hotá, hár muúr maze, ar aijja foijjonto hoó de no né? Rohingyattu accíl de yián tuáñra hári loibo de tuáñra no né? Eimongiyé tará no né? Tóile aijja dóttor maze Mog bagir hélaf ói giyé goi Daktor Eimongiyé. Moge Mog ba, tará e Rohingyar de asé kélaf ókkol. Ere Facebook or maze házar házar leké de asé. Tará Burmese fori zano, onora Facebook or maze kúli so. Kissú bái laf faiba. Daktor Rohingyar de asé, lorar de Moge, buijjó né? Ín de asé hoto dhoilla hotá ókkol hoór. Hoto dhoilla leká lekér, e Rohingyar kélaf. E Rohingyar kélaf kiyólla hoór de, Mog baigir kélaf ói giyé, e Rohingya military sáñt der. Ki hoór sáñt diyóre? Arkanottú hoór de Mog baigi ínore hótom gorá foribó. Buijjó né? Hotá yián zettót maze hoiyé, bekkún de asé uldha fori giyé goi. Mog ókkol. Ei itar kélaf ói giyé goi. E Rohingyar. Tóile ebar aiyó. Añárar U Shwe Maung sábe de asé, etodin baade, eto bosór baade aiyóre aijja, U Shwe Maung sábe yó Mog baigir kélaf. Ziín age gorá foittó, híin aijja goré. Mani ki? Mani añí onorare buzáitam né? Añárar U Shwe Maung sábe óite loi, zeddúr baár muluk maze thík thík golle Rohingyar hók olla buli hoi tará ki goródde hoór né? Amerikare loi, Indiyare loi théla diyóre Mog baigire Arkanor zominor maze kobza gorát di, Mogor dec banai di, Rohingyare Mogor átor maze gulam banai tuli dibálla saádde, yián clear. Yián clear. Ar motto hoi, añárar Rohingyar activist ókkol, añárar U Shwe Maung sábe óite loi zedún activist ókkol asé, activity gore Rohingyar hók olla hoi ham gorá, itará bekkúne Amerikar loi de, Kula Tamagar loi de mili, hé, de asé, NUG háwai hókumot loi de mili, Amerikar loi mili, Indiyar loi mili ore, Mogore, Arkanore kobza gorát di, yáto kobza gori felaiyé. Itarar hátor maze Rohingyare gulam banai tuli don. Yián tarar ahéri plan, master plan yián. Hotá buijjó né? Tóile hé Mog baigire Arkanottú zettót maze daktor e Rohingyaye Mog baigi sák gorá foribó hoór. Tóile motto tararó kélaf no óiye hotá yián. Tará ziyán erada goijjé, añárar U Shwe Maung sáb tará, híyanor kélaf no óiye, e Rohingya. Tóile motto, e Rohingya añárar U Shwe Maung sáb ki gorá foré? Hámaká ibar kélaf leká foré. 2012 maze Rohingyare genocide gorí de tui. Bhutto maze de asé, Rohingya nai hoiyóre abas tuwa de, e giya, maf, e kinso hoiyóre tui. Tóile hotá iín aijja kiyólla hoó foré? Yar age 2012 maze hoó foittó. Ó fura Rohingya koum ókkol. Zará iínor mutallek, hé, matá gamo, homra hori so, nizor koumor hókor mutallek, nizor koumor hálotor uore ziín asé, hotábattá hoó, nozor rakó, añí híin bekkúnor loi mukateb. Onorar activist ókkole ki gorér so? Aijja daktor Rohingya zettót maze military kélaf ói giyé, Mog baigir kélaf ói giyé, daktor Rohingyar kélaf, etodin hotá iín no loi, aijja kiyólla leká foré tuáñtte? Añárar U Shwe Maung sábe ibar nizor Facebook page or maze aró click click hoi fare né? Añí onorare torjuma gorí dilam de asé. Átiyar dóri ore hotá hoó no fa. Hone hoilde, U Shwe Maung sábe hoilde, ibar Facebook ot lamai ore añí onorare torjuma gorí dilam de asé. Átiyar dóri ore hotá hoó no fa. Buijjó né? Aijja e hotá hán tuñí nize lekkíla de U Shwe Maung sáb, tuáñttu ehsas no ór. Átiyar dóra sára hók no faibo de yián. Átiyar dóra sára hók no faibo de yián, tuñí aijja niki buzí faijjó de. Hotá yián tuáñttu yar age uldha kiyólla leká foijjé. Átiyar dóri ore hók no faibo kiyólla hoó foijjé. Aijja tuñí zani no faro. Átiyar dóra sára, hé, Rohingya koume hók no faibo de yián aijja zani no faro. Yá tuáñr honó ekkán plan, Rohingyattú ki hamot aiccé, sai hoó. Tuáñr honó ekkán plan, cúru óite aijja foijjonto, U Shwe Maung sáb, honnán hamot aiccé de koumottú, aré deháito sai, koumoré deháito sai. Tuáñr honó ekkán siyasot, hé, tuñí siyasotor ebbare mastor óile, tuñí siyasotor ebbare maher. Tuáñr siyasot koumolla honó ekkán faida goijjé de asé né, tuáñr siyasote, hé dekó sai. Te tuñí aijja bekkín buzí fari baade, baade yó Rohingya koume buzí faijjé. Tuñí no buzíle yó Rohingya koume buzí faijjé. Tuñí no buzó na, kúb pakka buzó. Lekin koume ziyán sar híyan óilo, híyan tuñí gaga tuáñr eradal tuñí goijjó de tolla, lekin koume Allar modot loi goijjé de yián, aijja koumor mehénnot hoddúr age giyé so. U Shwe Maung sáb, buijjó né? Hotá ekká lamba óile yó añárar U Shwe Maung sábore fúnai diyó. U Shwe Maung sáb, añí tuáñre honó bura hoóidde no. Bura hoóidde no, dekí de yián hoóidde, one ziyán golti goijjó, aijja foijjonto hín dehái didde. Daktor Rohingya zettót maze military kélaf ói giyé goi, Mog baigir kélaf ói giyé goi, tuáñttu aijja Rohingyar hotá leká foijjé, yar age kiyólla no lekó? Te hoó sai. Ki koumor muntu bála kolai bolla góror fán añátte nika lage, U Shwe Maung sáb, buijjó né? Koum hé to beggún no bazi ekkán siyasot bana tuáñra buzó de no, koume yó buzé. Buijjó né? Koum ibá honnán Rohingya koum. 1942 ottú gutá háite, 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 buijjó né? Mar feçor maze táite loite Rohingya koum 10 lak sasi óre aiyé de. Añí hotá hoiddé misá no, one gom gorí loi gorí sogói. Rohingya koum beelom nai, Rohingya koum no buzé de nai, nai. Buijjó né? Koum no buzé, cóñço maincór fuain nam no hoiyó. Cóñço maincór fuain, e zuban tún dila no hoiyó. Buijjó né? Koume ehón fakka gorí buzé. Koume buzí fare de, faijjé de tolla, moidanor party ibáre banaiyé de. Aijja Allah íbar hoddúr niye só. Mumkin incállah beci no aró nibo. Buijjó né? Tuáñrar, onorar siyasot, onorar plan program, koumottú honókkan ham no óibo, bazi ókkol, buijjó né? Aijjó foijjonto fursot asé, ó Sheikh Momen sáb, koumor support lo, koume ki hoó só, koumor abas fúno, koumor abas sára, koumor support sára, onorar activities, onorar murubbi, onorar leader honó ham no óibo. Buijjó né?